Sôn am swyddi, Rôl Töwr. Dyma Thomas Cow, ac mae ef yn dowr. Mae Thomas yn gweithio i Charles yn Cow, sy'n ffitio ac yn agyweirio toion. Mae Thomas yn mynd i ddangos i chi ambell beth y mae'n ei wneud yn ystod ei ddiwrnod gwaith, felly ffwrdd â ni. Mae Thomas yn gweithio ar uchder. Cyn prynu unrhyw ddeunyddiau, mae rhaid i Thomas fesur a gweithio allan faint o deils llechi pren bydd ei hangen cyn iddynt gyrraedd. Dyma Thomas yn paratoi to ar gyfer teils, gan weithio gyda thywir eraill ac maent yn gosod y teils ar yr estyll pren. Dyma Thomas yn trwsio twll mewn to. Mae ef yn defnyddio offer arbennig i dynnu'r teils sydd wedi torri ac yn gwirio cyflwr y pren. Mae Thomas yn dechrau ail osod y teils newydd. Mae Thomas yn egluro i'r cwsmer beth maen nhw'n ei wneud a sut y bydd y to yn cael ei drwsio. I wneud y swydd hon, rhaid i chi allu gweithio gyda'ch dwylo, gweithio ar uchder, bod yn heini ac yn actif. Mae angen i dowr hefyd ddefnyddio mathemateg i gyfri a mesur. Mae Thomas wrth ei fodd yn gweithio fel towr am ei fod yn gweithio yn yr awyr agored a gyda phobl eraill. Os hoffech chi siarad am eich opsiynau neu ddarganfod mwy am swyddi, cysylltwch â Chynghorydd Gyrfa. Cysylltwch â Gyrfa Cymru dros y ffôn ar 0800 528 4844 neu ar y we drwy'n gwefan gyrfacymru.lliw.cymru. E-bostiwch ni ar post@gyrfacymru.lliw.cymru. Dewch o hyd i ni ar gyfryngau cymdeithasol fel Instagram, Twitter, YouTube, Facebook a LinkedIn.